Pudno ti kanayon a may bagbaga nga adda ti kwarta iti basura. Dayta ti pampanagnakan ti maysa a metal artist iti Cordillera. Ababaan kadagiti scrap alandok, limbatak dagiti obra maestrana a minulina asinan tao kenda dumapay a forma. Nagbalinmetan a pagbiyaga na ritoy iti agdama. Iparang ni Dayan Monica Tukay ti agdama a kasasaad ti metal artist iti rehiyon. No adda ti metal artist iti Sabali a Pagilian, adamat ti may panakal tayo dito'y Cordillera. Every weld stitched together both metal and livelihood. Dayta ni Kelvy Buhungan Galap, manipod lagawe ifugaw, nga agar aramid iti metal artworks usar dagiti metal scraps, manipod kadagiti lugan. Makita dagiti artworks na ang nakadisplay iti unog ti may sa amol, ang mabalin na pasyaren ken gatangan dagiti mga yan. Nang rugi isuna kas may sa a welder, iti 18 years old pa ilaan daytoy. Isuna tinang ituloy iti panggadan ang narugyan ni tatang na, ngem nabulag iti 49 daytoy. Nagbalin kas eye-opener ken kuana ti umno a panagandag na, tapno ituloy na ti trabaho na. Kadakkalan akarit asinango na ti dandani a panakabulag ti may sa amatana. Sakbay nga ag 30 anyos. Ngem dagos anataming daytoy ken addaan isunan iti nasayaan a kasasaad. Saan lang aki naman nagpatuat ti mga simsimbolo ken ni Kelvy. Ngikit di kinagagat. Kaputa isunang mismo ti mangkulkolekta iti materialis iti tunggal artworks manipod kadagiti talier ken junk shops a mapormatak mamaragpat na ti makuna a with precision in place for artwork. Di malan isuna iti small beginnings. Nang rugi iti presyo dagiti artworks na manipod iti 200 pesos ngem ita ket dumanonan iti 40,000 pesos ang pangato depende iti size ken porma. No pay napagkat iti sanunat ti panag-welding ikagkagumaan na nga aramidan dagiti obra maestrana tapno mapnag dagiti kliyentena iti lokalidad ken iti balasiw taaw. Mensahe na para kadagiti naisem iti metal artworks ken mangayat amang kolektar kadagitoy. Go ahead kasi di natin alam, dyan pala ang linya ng buhay nyo, dyan yung magugustuhan nyo, magiging passion nyo. Nang rugyan na bigbig isuna iti 2023, kinakayawid iti na dumadum mga awards manipod iti Department of Trade and Industry. Makadandanan magtandag iti obra na iti na dumaduma apasat iti lubong kas iti Japan, babaan iti panagapresyar dagiti collectors. Isuda pa yan ti mga papaay iti materyales ang mabalin na amaramat iti commission artworks na. Kaya't napay apadakkalan ti target market na manipod iti probinsya, paapan iti syudad, babaan iti panagpost iti Facebook, sa dinno, umawawat isuna iti commission artworks. Tipod no apag may bigking kwa na kat ti suporta ang may papaay ti pamilya na, apag kapkapunan iti piksa ken kinasirib na, tapno matunoy nati tarigagay da. In the end, the scraps outlive the cars. Panaknakan na ababaan iti naalikutag a panunod nga ikutit ti umiso nga ima, uri dagiti nadadaalan kat mabalin arantay iti masakbayan. Saan ang masinunuunoan niya ti mabalin ang mapasamak iti masakbayan? Isunga, focus on the important things today and let tomorrow worry about itself. Kelvy Galap, pudno a pagwadan, ken naidumduma ka. Dayan Monica Tukay, para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.